Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Matindog po ang gabos para sa opening song ng novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are sing, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu in the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us.
and every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. and disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us, in your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our crows irritate us, Santo Niño, help us. always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Love of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Love of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of divine love, that we may love you with our whole heart and word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear in love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish, in your love through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so incline to pity be softened at our prayers, and grant us that grace, for which we are ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair, for your sacred infancy's sake. Hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever and heaven. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaaban. Hinaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabutan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, ulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing paginit kang kinaaban. Uli kay ni, naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kung hindi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog sa kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Idanay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan aki, kasin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, maray na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po Lunes, sa ika-22 na simana sa ordinaryong panahon. Ang satuya pong mga mass intention, siyo ang mga minasunod. Thanksgiving, offered by Lian Abinyo, she Galicia, for the gift of life, first birthday of Audrey Olivia A. Dublon, offered by Mr. and Mrs. Marlon and Michelle Dublon. Thanksgiving offered by Rijoso family, for special intention for the bar exam, by Angelica Joyce, Justin Rose Cabaluna,
For the poor souls in purgatory, Emily, by Regine and Bahoy family, Teresita, Herme, by Shi Galicia, Sonia, by Aparejado and Arengo family, Helen, Eduardo Sr., Jr., by Leron and Ragos family, Hermogenes, by Carla Dayap, All Souls, by Rijoso family, Aurora, by Maria Paz Badilio. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuong. Dagos asin magtiripon, banal na banwaan ng Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kagurangnan ta, ang pagkamod kan Dios, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na hapon po sa indo gabos, mga tugang. Diyos marhay na hapon man po, Father. Nagkatari po na naman kita ngunyan sa pagdulot kining Eucharistia, sa pag-umaw asin pagpasalamat niya to sa kagurangnan, hulikan danay niyang pagkamot, pangataman, na dinidirihiran sa tuyang buhay na makamtan ang kaligtasan. Kaya hagado niya to sa mahal na Diyos na kita kabos, bendisyonanin marhay na pagkabuhay, siring manan sa tuyang mga familia, asinan sa tuyang parokya, na makamtan niya to ang kaginhawaan, ilikay sa anuman na katibada na sin kahilangan, asin magkamit nin kaligtasan. Kaya tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagirumdumo na sin pagsolsolan, ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen. Sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maheraka, kagurangan maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurangan maheraka, kagurangan maheraka. Mamibi kita. O Diyos in mga kabagsikan, sa imo ang gabos na pinakamarahay, italanhok mo sa samong mga daghan ang pagkamot sa imong ngaran, asin warasan na sa paguswag nin kabanalan, ang mga marhay na bagay samo sa imong patalubuon, asin sa maigot na pagbantay, ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo na sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin agahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
An liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, kanako nagpadyan sa saindo, di ako nagamit nin halangkaw na oratorya o hararom na pilosopiya sa pagpahayag kang katotoohan nin Diyos. Kung yaon ako sa indo, daing ibang buot, namamidbid kundi si Yesu Kristo, asin ang manunungod sa iya bilang ipinako sa krus. Ako, nagpadiyan sa saindo sa sakong kaliyahan, sa dakulang takot asin takig, ang sakong mga pagtaram asin paghulit, daikan mahamis na tataramon sa pilosopiya, kundi sarong kapahayagan ng Espiritu. Ini, ginibo ko tanganing an sa indong pagtubod, dai magsarig sa kadunongan nin tawo, kundi sa kapangyarihan ni Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga pagbuot. Kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga pagbuot. Kanigoan ang pagkamuot ko sa pagbuot mo, kagurangnan. Bilog na aldaw, iyan ang sakong kinuhorop-horop. Ako naging urog pa kadunong sa sakong mga kaiwal. Hulitan nagdadanay sa ko ang sa imong kabuotan. Kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga pagbuot. Urog akong may pakasabot kisa gabos kong paratukdo. Hulitan sa imong mga pagbuot sa kong hinuhorop-horop. Asin urog pa sa mga gurang ang sa kong pakamidbid. Hulita inuutob ko ang sa imong mga kabuotan. Kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga pagbuot. Sa maraot na dalan ilinilikay ko ang sa kong mga bitis. Tanganing mautob ko ang sa imong tataramon. Sa imong mga pagbuot, day ako minasuhay. Hulita ika ang nagtutukdo sa sako. Kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga pagbuot. Matindog po ang gabos para sa pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, masambitan mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nakaabot sa Nazaret, banwa na sa iyang pinagdakulaan, sosog sa iyang kinaugalian kunal daw na Sabado, naglaog siya sa sinagoga, asin nagtindog sa pagbasa. Itinao sa iyan libro ni Propeta Isaías, biniklad asin nakwa ining nasusurat, an Espiritu nin kagurangnan uyas ako, hulita linahidan niya ako asin sinugo sa pagdara kan marhay na bareta sa mga duka, sa pagrukyaw kan kaligtasan sa mga bihag, sa pagmuklat kan mga buta, sa pagtubos kan mga inaapi, sa pagrukyaw kan mabalaog na taon nin kagurangnan. Linukot an kasuratan, itinao sa ministro asin nagtukaw. An mga mata nin gabos sa sinagoga, nakaturohok sa iya. Danga nagsabi siya sa inda, ngunyan nautob na an nasusurat, digdi an sa indong nadangog. An gabos na yaon duman, oyon sa iya, sa indang ipinagngalas ang mga mahamis na tataramon na hali sa iyang ngoso. Olay ninda, bakong iyo ini, anaki ni Jose? Si Jesus nagsabi sa inda, sa luba ko, sasabihon nindo sa ko, an kasabihan, mediko, bulunga an sa imong sadiring buhay. Masabi pa kamo, gibuha man daw digdi sa sadiri mong banwaan, ang nadangugming ginibo mo duman sa Kapernaum. Alagad sabi niya sa inda, daing propeta
an inaako sa saiyang sadiring banwaan. Sa katunayan, girumdumunin do, kan panahon ni Elias, dain nag-ura nin sa laog nin 3 taon may kabanga, asin nagkaigwan nin makuring gutom sa bilog na runa. Kadakol na mga babaeng balo sa Israel, alagad si Elias dai ipinadara sa senda, ipinadara sa sarong balo duman sa Sarepta sa runa nin Sidon. Siring man, kan panahon ni Propeta Eliseo, igwanin kadakol na mga daoton sa Israel, alagad mayo nin naumayan, kundi si Naaman sana na taga Syria. Pakadangog kay ni, ang gabos sa sinagoga na anggot, nagtirindog asin dinara siya sa luwas kan banwaan, sa itaas kan bukid na natutugdukan kan banwaan, asin buot nindang ihulog siya sa ampas. Alagad si Jesus, nag-agi sa tahaw ninda, asin naghali. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang ngunya na Lunes, maski nga ni kita digdi sa albay, kita holiday. Yaon man girarayan sa tuyan anggad na pagselebrar kan banal na Eucharistia, daing holiday sa satuya nanggad, kan tunay na yaon ang satuyang pagtubod, asin pagkamot sa mahal na Diyos, lalong-lalo na sa pagdulot kan banal na Eucharistia. Ini mga tugang, danay na satuyang minimidbid, na yaon kay Jesus ang kaligtasan. Sa tuyang tutungkusan anggad, yaon kay Kristo ang kamurawayan nin kagurangnan, yaon sa iya makakamtan niyato ang kahadean nin Diyos. Kun kaya mga tugang, digdi sa satuyang pagdulot kining Eucharistia, yaon kita magpasalamat, tay day nung ka nangad kita mga tugang lilingawan, day nung ka kita tatalikdan, day nung ka kita ikukundina. Kan sa tuyang mahal na Diyos, maski ngani kita minsan nagkakasala. Dahil kan sa iyang pagkamot sa satuya, padayaday na pinapadaloy niya ang grasya, ang biyaya para sa kaligtasan nin katawuan. Kaya ngunyan digdi sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangog, si Jesus nagayo tunay nanggad na sa iyang nasasabutan kung ano ang sa iyang nanggad na napadigdihan kung natat siya isinugo kan Diyos Ama. Tangani nanggad, maghidali asin makisumaro sa katawuhan digdi sa kinaban. Abuton ang lambang saro, hirasan nin balaog, biyaya, patin ang kaligtasan, makamtan nin katawuhan. Alagad mga tugang huli kay ni, minsan hulita ginibo ang gabos ni Jesucristong karahayan, ihiniras ang kaligtasan, igwaman giraray mga tugang, na dain nung kananggad, nagtubod sa saya, ang sadiri niyang mga kahimanwa. Kun kaya mga tugang, si Jesucristo na sa tuyang kagurangnan, padagos man giraray, alagad sinda binayaan. Padagos ang misyon ni Kristo. Bako lamang mga tugang, garubaga kapangganahan kan mga naghabo sa iya, kundi mga tugang, kasayangan dahil ta ang nagtatao nin biyaya, ang nagheheras nin kaligtasan, ang nagbubulong kan mga may helang, ang nagtatao nin buhay na daing kasagkoran, sinda binayaan. Kay huli kay ningunyan mga tugang, tinutukduan kita, tanot kita, nagsisimba, taano kita, danay na nagtutubod kay Jesucristong kagurangnan. Ano kaya ang nagtao sa tuyang attraction kay Jesucristo? Tanganing sa tuyang mamidbidan, kamutan na sin paglingkuran. Huli kayan mga tugang, sa tuya na nasasabutan ng God, ang mga tataramo ng Diyos, ang Biblia, nagpapahayag na yaon ang God ki Jesucristo ang kaligtasan. Ngunyan mga tugang na aldaw, sa tuya na siniselebrar man, ang saro na kafiestahan, kan saro na santa, duman sa Sweden, na iyo si Saint Ingrid. Siya mga tugang dahil ta siya nagdakula ng God sa pangataman kan mga Dominican fathers. Siya mga tugang naging Dominicana, naging siya
Dominican sister asin nagmukna ng God nin sarong kongregasyon na iyon mga ngataman kan mga balo. Iyon sa iyang naging charism, iyon sa iyang naging misyon. Hulitakan kapanahonan niya kapag ang sarong balo mga tugang daynong kananggad na gayod mimidbidon sa banwaan. Hulita sinda garubagang pinapabayaan na tadaing saysay sa banwaan. Dahil ang kani mga tugang si Saint Ingrid, ginibo niyang medyos na huling nanggad kan sa iyang karahayan sa paagi kan danay na paglingkod kay Jesukristong kagurangnan. Minimidbid niya ining mga balo, tinatabangan niya, tinutukduan kung ano ang dapat gigibuhon, tanganing maging maugma, day mamatian sinda solo digdi sa daga, kundi may kalakbay, may katiwala, may kaibahan sa pagbaklay, sa pagkamit, kan buhay na daing kasagkoran. Kaya ngunyan man mga tugang, si Jesucristo na sa tuyang kagurangnan, nakipaglakbay sa satuya digdi sa daga. Sa satuyang ibanghelyong nadangog, nakipaglakbay siya sa kadakol na mga tao, arog man sa na mga tugang nanggad, kan manlaylay nam sa iyang pinagbulong na mga tao, arog kan mga isinugo kan Diyos na mga propeta, si Elias asin si Eliseo, siring kay ni Elias mga tugang, siya nakipaglakbay sa saroman na balo duman sa Sarepta, na yaon pinahalagahan, siring man si Eliseo, propeta, saro nanggad na sa iyang binulong, ang saro na daoton duman na taga Syria, sinaaman. Kun kaya mga tugang, arog man kay ni Saint Ingrid, nakikipaglakbay, duman sa mga dahil baga pinagmimidbid, pinagmimenos kan banwaan, arog kan mga balo. Ngunyan mga tugang, iniimbitaran kan kita ni Jesukristong kagurangnan, nalugod sa satuyang pagkabuhay bilang may pagkamot, as in paglingkod si Jesukristong kagurangnan ta, dayade kita tunay nagiging daluyan kan biyaya, sa paaginin pakipaglakbay kan satuyang kapwa, pakipaglakbay sa satuyang kapwa na mga nangangaipunin tabang, sa mga dukha, sa mga inaapi, sa satuyang kapwa na mga may helang, dayali kitang inaapudan, iniimbitaran ka sa tuyang mahal na Diyos, na kitalugod mga tugang gamiton na maging instrumento kan grasya, kan biyaya nin kagurangnan, sa pagkamit kan sa tuyang kapwa nin kaligtasan. Kaya mga tugang, huli kayo ni, in the ordinariness of our lives, maging extraordinary ang satuyang pagtubod, ang satuyang pagkamot, asin paglingkod sa Diyos, na danay kitang nagiging bukas sa pagiging tunay na daluyan, ahente, channel, instrumento, kan grasya nin Diyos. Idinudulot niya mo ang aragasin ng tinapay, nganing maging kakanon, din buhay na mayong kasagkoran. Akoon mo kagurangan ang samuyang dulot ngunyan, tandakan samuyang pagkamot, sa imo asin sa kapwa. Mamibi ka mo mga tugang, tanganan na sa tuyang atang maakumalugod kan Diyos na makakamhan. Akon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niya to asing gibilog niyang banal na simbahan. Kagurang nanan banal na pagdulot, danay na magtao sa mo, kan nakakaligtas na bendisyon, tanganing ang ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo banal nama, huli kang namumutan mong aking si Yesu Kristo, an sa imong tataramo na ginibo mo kan gabos, isinugo mong paraligtas asin paratubos para sa mo, nanilaman sa bagsikan Espiritu Santo, asin namundag sa Virhen. Sa pagutob kan sa imong kabutan asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupas siya kan pinapasakitan, tanganing daugonan kagadanan, asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya sa kaibahan kan mga angheles asin santo sa kalangitan, kami minasanong sa pag-awit asin pagrukyaw kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitasan, o sana sa kaitaasan, paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitasan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pakabanalakan ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak, asin dugo, kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuwas siya kan tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinoo sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kayni, taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagwanyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinoo sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kayni, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, ang pagkamong kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdum, kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo,
pagsararoon ka na Espiritu Santo. Garumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa na si Francisco, asin kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos sa mga padi, asin kan banwaan na tinipon mo ngunyan na yaon sa imong atubang. Siring man garumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay iba ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos, ni San Jose na siyang mabiniyo na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kayto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Heso Kristo. Huli saya sin sa kaibaniya sin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nagkaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niyamo na yaon sa langit, pabanalo nan ngaran mo, magdatongan kahadian mo, mangyarian buot mo sa dagat nin siring sa langit. Ansa mong kakanaw na sa aral daw, itaw mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburonyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin agahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan nin kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, magpatinarauhan po kita, kantanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Para kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Cordero kan Diyos,
na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Kaheraki kami, Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Tawi kami din katuninongan. Uya si Yesu Kristo, ang Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kay nin Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. At amanon manlugod kita, kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Alan kagurangan an makakapano an panugang pamana na hinihinaw minsa kuyang dukhang puso. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan tinapay nin langit nun na lamesa, nag-aarang na parigunon an samong mga puso, kay ning kakanon nin pagkamot, sagkod na magsibot kami sa paglingkod sa imo sa samong mga kapwa. Huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamhan, kanama asing kanaki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang tapos na puan sa tuyang misa, lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamot ki Kristo. Salamat sa Diyos.
mighty silence has given and pledged. God sent you to us, O beloved child, and always you have been the lights of our souls, the guides of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people. Oh, hail you, King, forever. Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love.